Деррига хилда шун. Боабишкаш. Боабишкаш ехкар оаха. Тахан сарахьа дӀахьоргйолаш я. 15 боабишка я. Ераш яхар, Дала мукъалехь. Боабишкаш дика хӀама я, но тха морозильнике за йохкаш я. ТӀаккха тоам болаш я тха гӀулакха. А ераш езаш бар. ТӀаккха езача дӀайолае еза. А? Танк я са ер, танк. Хьал хьажкъин даьраш ший корта битта. Жил. Хьал да корта битта, чугит яьккхай. Из я моська. Ер ши Ӏаста оаха. Ер седа, ер борщ бычок я. ХӀанз ераш Даьла къахетамца диза да. Чича оттаду аз агӀан. Кхы хӀама оттадац, чича мара. Укх чу йолае, чае Ӏаш да. ТӀаккха Ӏуйрийна хьархийций, айса хьа меллехь. Акхарна кӀалхар хьахьакхий. КӀалтоскъас укхазара лаьттара айса хьа мел гулдаьш дола чай, йолае. ХӀанз кхы диъ-пхиъ Ӏас вӀаштӀехьа дӀаволлийта хой. Эца ду ах. Фу яхар? Хьо танк я? Хьо митӀ аьннадар аз? Хьо вац митӀ. Хьо танк я. Ер кур сел зӀамига долаш яла борз да, аьрдагӀа Ӏас. Укх Ӏаьсилгашта Ӏодуллаш дола ча каст-каста хувца дезаш хул ан. Из кӀалхара даа раьза хилац ераш. Укх кхычара свежий, эй, эй, аш дижар хьона. Алталас хӀанз аш дижар. Свежий дар деза агӀан, кӀезига кӀалхара деза агӀан. Раьза хилац. Дийнахьа, аз акхарна дийнахьа шозза лу яа хӀама. И всё. Кхаллац шозза мара. Айса из деча хана, яа хӀама луча хана, из чу хувц аз. ХӀанз мел де, о, аз хий мел хий, укхунна лургдац аз. Хий. Сона хий дола хьалхе. Бачокаш чу хьада йоах. Так, массане Ӏадика хийла шун. Чу дӀадахьа деза царна.